Hola, soy Gustavo Nandayapa, soy baterista, improvisador, toco música de jazz, improvisación, folclore, y a lo largo de mi carrera me he encontrado muchos utensilios caseros que me han servido para cambiar el sonido de algún instrumento o encontrar nuevas texturas, experimentar. Y pues quisiera invitarlos a que exploren su hogar, sus espacios, y se den a la tarea, a la imaginación de encontrar nuevos sonidos y echar a volar la imaginación en esta cuarentena. Recuerden que es muy importante quedarnos en casa y bueno, de una forma creativa será más divertido. Gobierno de México.